Dzień dobry. Dziś wyjątkowo nie w kasku motocyklowym. Zabieram Was do kolejnej motocyklowej świątyni. I tym razem będzie to świątynia wypełniona czarnym złotem. Jesteśmy w Zakroczymiu pod Warszawą w potężnych magazynach Intercars, gdzie na co dzień składuje się 20-30 tysięcy opon motocyklowych. Są też samochodowe i inne, ale teraz akurat dziś nie interesują. Będziemy sobie rozmawiać o składowaniu opon motocyklowych i odpowiemy na najczęściej zadawane pytania dotyczące ogólnie opon motocyklowych właśnie. Zapraszam. Jestem kierownikiem magazynu opon w HZA w Zakroczymiu. Dzienny nasz obrót średnio przyjmując opon wynosi w granicach 7-8 tysięcy sztuk opon na dobę logistyczną. Jeżeli chodzi o stan opon w lokalizacji HZA, wynosi on około 200 tysięcy sztuk opon, z czego 20 tysięcy sztuk to są opony motocyklowe. Tylko w tym roku wydaliśmy bezpośrednio do klientów około 1,5 miliona sztuk opon. Całkowita powierzchnia 3 hal, ponieważ my pracujemy na 3 halach, wynosi 15 tysięcy metrów kwadratowych. Jeżeli zamawiacie oponę do swojego motocykla, to jest ogromne prawdopodobieństwo, że ta opona przyjeżdża właśnie stąd, jako że Intercars ma 30-40% rynku opon motocyklowych w Polsce. I są tutaj opony bardzo wielu producentów, wszystkich marek premium. Opony do w zasadzie wszystkich segmentów motocykli i nie tylko motocykli, bo też skuterów. Tak naprawdę począwszy od motorowerów, mopedów, skończywszy na oponach racingowych. Intercars ma w ofercie opony motocyklowe wszystkich marek premium. Bridgestone, Continental, Dunlop, Metzeler, Michelin, Mitas czy Pirelli. Opony są dostarczane bezpośrednio od producentów, bez dodatkowych pośredników. Intercars jest również wyłącznym dystrybutorem wyścigowych opon motocyklowych Dunlop Racing na Polskę. Oferta Intercars to nie tylko opony motocyklowe i skuterowe, bo znajdziecie tu również bogatą ofertę opon do quadów, go-kartów, meleksów czy nawet hulajnóg elektrycznych. Można by pomyśleć, że tematy dotyczące opon motocyklowych dawno się wyczerpały, ale wcale tak nie jest, dlatego że wciąż pojawiają się pytania dotyczące opon motocyklowych i z odpowiedziami jest różnie, dlatego dziś to Q&A. No i pierwsze pytanie, które pojawia się szalenie często, to czy z nowych opon motocyklowych po założeniu NFL-gi można od początku w pełni korzystać? Nowe opony motocyklowe są pokryte cieniutką warstwą, powłoką silikonową, która jest pozostałością po procesie produkcyjnym. Ten silikon jest tam potrzebny po to, żeby oponę wyjąć z formy. Dlatego rzeczywiście po założeniu nowych opon przez pierwsze 100-200 km nie powinno się z nich w pełni korzystać, gwałtownie przyspieszać, gwałtownie hamować, czy od razu mocno składać się w zakręcie. Przez te 100-200 km warto stopniowo zwiększać złożenia, no i wyczuwać tą oponę, zanim ta cieniutka warstwa silikonu ulegnie całkowitemu starciu. Wyjątkiem od tej reguły są niektóre opony marki Continental, jako że Continental stosuje technologię zwaną Traction Skin. Polega ona na tym, że na powierzchni bieżnika są takie mikropory i dzięki temu, że są tam te mikropory, to nie trzeba stosować silikonu. No i takie opony, jak zakładacie, to już od pierwszych kilometrów możecie z nich w pełni korzystać, ale to wyjątek. W pozostałych oponach ostrożnie. Na początku stopniowo docieramy, ale tutaj nie warto wpadać na jakieś dziwne pomysły, bo już o takich też słyszałem. Nie traktować tej powierzchni na przykład papierem ściennym albo różnymi środkami chemicznymi. To zdecydowanie nie są dobre pomysły. Lepiej po prostu te pierwsze 100 km przejechać spokojniej. I jeszcze jedna króciutka uwaga, jeśli na środku nowej opony widzicie taki pasek, jakby troszeczkę odbarwiony, to nie jest powód do obaw, nic złego się nie dzieje, to jest po prostu opona dwuskładnikowa, twardsza, po środku, no bo przecież więcej kilometrów pokonujemy jadąc po prostej i bardziej miękka na bokach, po to, żeby dobrze trzymać w zakrętach. Jakie ciśnienie w oponach? Pytanie klasyk. Pytanie powracające na forach dyskusyjnych równie często jak pytanie o to, jaki olej do motocykla i co na pierwszy motocykl. Zatem
Jakie to ciśnienie w oponach i czy w ogóle jest to aż tak bardzo ważne? Tak, to jest szalenie ważne i ma kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa i dla komfortu jazdy motocyklem. W odpowiedzi na to pytanie nie ma żadnej tajemnej wiedzy, mistyki ani pułapki. Ciśnienie powinno być po prostu zgodne z zaleceniami producenta motocykla i należy je regularnie sprawdzać. Co najmniej raz w miesiącu, a już z całą pewnością po zimowym postoju. Pamiętajcie, aby ciśnienie sprawdzać na zimnej oponie przed rozpoczęciem jazdy, dlatego że tak podawane są zalecane wartości producenta. Zbyt wysokie ciśnienie w oponach pogorszy komfort jazdy i zmniejszy kontakt opony z nawierzchnią. Mówiąc krótko, będzie niewygodnie i będzie mniej przyczepności. Z kolei zbyt niskie ciśnienie spowoduje wyraźnie gorsze prowadzenie. Motocykl może mieć również tendencję do wężykowania. Niedopompowana opona generuje ponadto więcej ciepła i jest podatna na przegrzanie, które może doprowadzić do trwałego uszkodzenia opony. Informacje na temat wartości ciśnienia zalecanej przez producenta znajdziecie w instrukcji obsługi waszego motocykla albo na takiej specjalnej naklejce umieszczanej na przykład na osłonie łańcucha czy niekiedy na wahaczu. Jakie opony do motocykla? No na pewno nie takie, bo to są akurat opony do hulajnogi. Jeżeli chodzi o producentów opon motocyklowych, to nie będę Was do żadnego z nich przekonywał, każdy sam sobie wyrobi zdanie. Natomiast kluczowy jest właściwy dobór typu opon do Waszego typu motocykla. I tak na przykład opony wyścigowe stworzono z myślą o sporcie, a nie o jeździe po ulicach. I to wcale nie działa tak, że jak założymy sobie typowo wyścigowe opony, to będziemy mogli jeździć szybciej po ulicach. Wręcz przeciwnie. I powtarzamy to od lat, staramy się edukować, a wciąż znajdują się osoby, które sięgają po niewłaściwe opony, często jeszcze o zgrozo kupione, używane. Opona przeznaczona na tor wymaga dogrzewania kocami, utrzymania odpowiedniej temperatury. Na ulicy nie będzie pracować w optymalnym zakresie temperatur, to po pierwsze. Po drugie, wielokrotny, powtórzony cykl nagrzewania i chłodzenia doprowadzi do szybkiego pogorszenia parametrów i zużycia. Opony wyścigowe mają większe mieszanki, przez co bieżnik takiej opony ulega wcześniejszemu zużyciu w porównaniu do standardowej, drogowej opony. Opony wyścigowe, nawet te z homologacją, mają bardzo mało nacięć, dużo słabiej odprowadzają wodę. I tutaj mamy bardzo dobry przykład, jeżeli jeździsz motocyklem sportowym, ale po ulicach, czy głównie po ulicach, wybierasz taką oponę. Jeżeli jeździsz po torze, tylko po torze, wtedy wybierasz taką. Przy wyborze opon upewnijcie się również, że wybrane opony odpowiadają rozmiarom, konstrukcji, diagonalna, radialna, nośności i indeksowi prędkości zalecanej przez producenta Waszego motocykla. Niestety częstym błędem wśród motocyklistów jest montowanie szerszej opony tylnej niż przewidziana przez producenta. Jedyną korzyścią z tego wynikającą może być poprawa wizualna tylnej części motocykla i ewentualnie stabilne prowadzenie na prostej. Najczęściej po takiej zmianie motocykl zaczyna się gorzej prowadzić, jest mniej poręczny i bardziej opornie zmienia kierunek jazdy. Tutaj mała ciekawostka, w przypadku opon typowo racingowych to oznaczenie ten indeks prędkości maksymalnej nie występuje. Tutaj mamy tylko taki napis for competition only. To w przypadku slicków, podobnie również zdarza się w przypadku opon crossowych. Jak prawidłowo przechowywać opony? To jest temat szalenie ważny, jednocześnie temat rzeka. Podzielimy go na dwie części. Po pierwsze, jak przechowywać opony już zamontowane na motocyklu. Po drugie, jak prawidłowo przechowywać opony przed ich zamontowaniem na motocykl. Po pierwsze, opony zamontowane w motocyklu nieużywanym przez dłuższy czas. Jeśli to możliwe, ustaw motocykl na centralnej podstawce lub na podnośniku motocyklowym, aby usunąć cały ciężar z opon. Po drugie, przykryj motocykl, aby uchronić opony przed wpływem środowiska, działaniem światła. Jeśli motocykl będzie stał dłuższy czas na nóżce bocznej, należy całkowicie rozładować motocykl, kufry, zbędne akcesoria, tak aby minimalny ciężar spoczywał na oponach. Powierzchnia pod motocyklem powinna być twarda, w miarę równa, sucha i czysta. Opony w motocyklu magazynowanym w ten sposób należy napompować do zalecanej wartości ciśnienia. Należy przerotować oponami, przemieścić motocykl przynajmniej raz w miesiącu. Jeśli zaś chodzi o przechowywanie opon zanim trafią na obręcze motocykla, po pierwsze opony muszą być przechowywane w czystym, suchym i wentylowanym miejscu.
chronionym przed bezpośrednim działaniem promieni słonecznych lub innych źródeł sztucznego światła. Oświetlenie musi być realizowane za pomocą lamp o niskiej emisji ultrafioletu i podczerwieni. Opony nie mogą być narażone na jakiekolwiek odkształcenia spowodowane rozciąganiem lub ściskaniem. Nie mogą też być składowane w pobliżu urządzeń wytwarzających ozon czy generujących ciepło. Przechowywanie krótkoterminowe. Do 4 tygodni opony mogą być przechowywane poziomo w stosach, jedna na drugiej. Najlepiej na paletach z możliwością układania w stosy, okresowo przeformowując stos i zmieniając kolejność opon. Stos opon nie powinien być wyższy niż 1,20 m. Przechowywanie opon przez długi czas. Najlepszą metodą przechowywania jest przechowywanie w pionie w rzędach o wysokości jednej opony na stojakach oponowych umieszczonych co najmniej 10 cm od podłoża. Raz w miesiącu należy obrócić każdą z takich opon. Do tego wszystkiego dochodzą jeszcze właściwe temperatury przechowywania. Ciekawostka: opony wyścigowe nie powinny być przechowywane, transportowane w temperaturze poniżej 10 stopni Celsjusza. W przeciwnym razie może to doprowadzić do pęknięć w mieszance i strukturze opon. 24 godziny przed zamontowaniem opony powinny być przechowywane w temperaturze nie mniejszej niż 20 stopni. Powtórzę raz jeszcze, dotyczy to opon wyścigowych. Jednocześnie żadne opony nie powinny być przechowywane w temperaturze przekraczającej 35 stopni Celsjusza. Jak sprawdzić, kiedy opona została wyprodukowana i jak długo zachowuje swoje właściwości? Aby określić wiek opony, trzeba nauczyć się czytać DOT, bo to w nim ukryta jest data produkcji opony i w przypadku opon wyprodukowanych po roku 1999 sprawa jest prosta. Ten kod zwany DOT-em bardzo łatwo czytać. Na przykład w tym przypadku, kiedy mamy 4022, oznacza to, że opona została wyprodukowana w 40 tygodniu 2022 roku, czyli jest bardzo świeża. A do czego jest nam potrzebna data produkcji opony? Otóż producenci deklarują, że opona magazynowana we właściwych warunkach, tak jak tutaj, zachowuje swoje właściwości do 5 lat od chwili wyprodukowania. Tutaj warto też dodać, że jeżeli chodzi o gwarancję, jaką dostajecie na opony, no to ta gwarancja liczy się od daty zakupu, a nie od daty wyprodukowania opony. Czy opony motocyklowe można naprawiać? Cóż, opona, która uległa przebiciu, mogła ulec również nieodwracalnym uszkodzeniom i tylko dokładna diagnoza takiej opony, również od środka, przez fachowca może dać nam odpowiedź na to pytanie, czy możemy ją naprawiać, czy też nie powinniśmy już takiej opony więcej używać. Do naprawy opon producenci zalecają stosowanie kołków naprawczych PRP. I tutaj bardzo ważna rzecz, opona może być naprawiana w obrębie czoła bieżnika, ale zdecydowanie nie może być naprawiana tutaj w obrębie ścian bocznych, a także tutaj w pobliżu krawędzi czoła bieżnika. Nie zaleca się naprawiania opon wyścigowych. Uszkodzenia opon z indeksami prędkości do 240 km na godzinę możemy naprawiać, jeżeli średnica uszkodzenia nie przekracza 6 mm. Z kolei uszkodzenia opon z indeksami prędkości powyżej 240 km na godzinę możemy naprawiać tylko jeśli średnica uszkodzenia nie przekracza 3 mm. Doraźnie, na przykład w razie przebicia opony na wyjeździe, jest dopuszczalna samodzielna naprawa opony bezdętkowej specjalnym zestawem naprawczym. Trzeba tutaj nadmienić, że po takiej samodzielnej naprawie należy niezwłocznie pojechać do wulkanizatora w celu profesjonalnego zakołkowania takiej dziury. Czy nowa opona zawsze równa się nowa dętka? Tak, zawsze to może wydawać się dla niektórych oczywiste, ale wiem, że nie dla wszystkich jest oczywiste. Kiedy zakładacie nową oponę, powinniście zakładać również nową dętkę. Stara dętka, rozciągnięta, może źle rozłożyć się pod nową oponą i może ulec zagnieceniu i tym samym również uszkodzeniu. Zwróćcie również uwagę na właściwy dobór rozmiaru dętki do nowej opony. I oczywiście nie próbujcie stosować opon dętkowych bez dętki. Ich konstrukcja nie jest wystarczająco szczelna, aby utrzymać ciśnienie. Alternatywą dla tradycyjnej dętki do użytku wyczynowego, np. w rajdach takich jak Dakar, jest mus wykonany z pianki, no bo tego się nie da przebić.
Wadą takiego rozwiązania, poza tym, że nie ma homologacji drogowej, jest również cena. Coś takiego kosztuje kilkukrotnie więcej od tradycyjnej dętki. Czy nowa opona zawsze równa się nowy zawór? Jest wysoce rekomendowane, aby zakładając nową oponę bezdętkową używać również nowego zaworu. Dlaczego? Dlatego, że korpusy zaworów stosowanych w obręczach bezdętkowych są najczęściej wykonane z gumy, która z czasem się starzeje i twardnieje. Proces starzenia się i twardnienia jest przyspieszony, gdy zawór ma kontakt z olejem, ozonem czy innymi wrogimi czynnikami. Podczas hamowania lub przyspieszania zawór ciągle pracuje, jest wyginany przez siły dynamiczne. Stary zawór może pod wpływem takich sił rozszczelnić się i spowodować nagłą utratę ciśnienia. Producenci zalecają ponadto stosowanie krótkich trzonków zaworów ze względu na ich mniejszą masę i mniejsze ryzyko utraty ciśnienia przy wysokich prędkościach. Najlepszym rozwiązaniem jest zastosowanie zaworu np. aluminiowego. Jest to wydatek rzędu kilkunastu złotych, a zwalnia nas z konieczności każdorazowego wymieniania takiego zaworu. Poza tradycyjnym możecie wybrać też taki zagięty pod kątem 90 stopni, co ułatwi później pompowanie. Do czego jest nam potrzebny kapturek zaworu koła? Jeśli zgubiliście ten z pozoru zupełnie nieistotny, bardzo drobny element, to najlepiej uzupełnijcie szybko jego brak. Otóż podczas jazdy z wysokimi prędkościami autostradowymi siły odśrodkowe działające na trzonek zaworu działają na niego w podobny sposób, jak kiedy byśmy go wciskali. Mówiąc krótko, mogą opuszczać powietrze. Mówimy tutaj o naprawdę wysokich prędkościach, no ale czasami z takimi jeździmy i wtedy może się zdarzyć, że nagle zorientujemy się, straciliśmy ciśnienie w oponach. Co się stało? Być może przyczyną jest właśnie brak kapturka zaworu. Zwykle zjawisko to występuje tylko przy bardzo dużych prędkościach, jednak stary lub niskiej jakości trzonek zaworu może się otworzyć również przy prędkości mniejszej niż 200 km na godzinę. Dlatego zawór koła powinien być zawsze zamknięty, zakręcony takim kapturkiem.